Nap mai, haba ya Akashvani Kohima, banglen 5 hajani ma 24 hat 5 nap, hibak shat kaba minute 25 ngoi ba majami, shanap ba jinai phom kapchan shang jong bang ni ba. Cha chang thu, L Hiong Homai dan han. Song ai sung ni sha mak thu. Nagaland State Disaster Management Authority homai, state kambalai gangpung e ya tai bukai, Nagaland Emergency Preparedness Exercise ya tiki. NDMA gabu Lead Consultant, Major General Retired Sudhir Pal homai, Nagaland ai nyum nyui homai gam ba makai ni ya ba shanga wung shu pai ba hibak ka yang ai nyuan chingai shi nanglak thu ba hoi cham mong cham an thong tiki. Hada, Nagaland Police ami investment khung khomai state ai ba shinyak thu ka nyong hu nung khe ba ka shan shi li han ngau kham shu tiki. Lek pa sha chang thu. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA homai mani district stu lau lau ai Nagaland Emergency Preparedness Exercise, NEPEX ya tiki. Haba exercise a piti gong wok point shu guk pai sham sham ba, o gam ba, tau hi nang de mang duk ba, lam phau ba, hada sham huk kai sham tai ba, hung mai le si lung da ya tiki. Okha ma sha ba shinyak de loyan shingai shi relief camp ge tiki. Haba long ba exercise ka departments lam lau lau ka bu ma bu de, administration, shebau de, o bang dei ba gi shan de, mali sham ka shan ba shinyak de, hada lebu stakeholders yo om shi pai ai han ya tiki. Chumi haba kapchan tam balai mukhong a, pamai ma haba kai ba shanga wung shu pai ba hibak ka shu lang i shak ba shu ok ba majami, nanglak thu lai yang nyu lomok huan ka bu yang ok han shingai shi ya ba niki. Haba exercise ok ba dang ai ya ai dam lang mau, na tha nungoi mani nyu ba dan hu tiki. Haba ya, shinyak thu koi long dei ba, khari phai dai ba, walkie talkie ka sha mai shi na tha dei ba, dau hi nang na chang ba, siren gung ba mai shi na tan ba, hada haba ka han ya an shinyak phai e na lum ba, ha thu kai ba nyu tiki. Haba mock drill exercise a, Kohima, Dimapur, Wokha, Noklak, Peren, Kiphire, Longleng, Phek, Zunheboto, Niuland, Tseminyu, Tuensang, Chümoukedima, Mon hada Shamator districts thu lai piti guk ba ka shan shi ya tiki. National Disaster Management Authority ka bu Lead Consultant, Ministry of Home Affairs, Major General Retired Sudhir Pal homai, mani Nagaland ai nyum nyui homai gam ba makai ni ya ba shanga wung shu pai shing ka yang ai nyuan shingai shi, nanglak thu pau hoi cham mong cham an thong tiki. Babai haba mani media am ka Kohima lai, Nagaland Emergency Preparedness Exercise, NEPEX, Mega Mock Drill Exercise ya ba hibak ka dan hu tiki. Babai e balai state ai lebu agencies tui haba kai ba wung shu hibak ka dikhan gang lam tu nyingai nyu lang mau, municipal hada ching council tha shi ka haba chung le kai pong an sung nyi gai ba e tiki. Babai e balai NDRF amai hakai ba shanga wung shu hibak ka no tai han taulam ailam thu chang shi nyu ba e ba majami NSDMA am ka haba ya ai du han dan hu tiki. Mr. Pal i shok ung e balai, haba kai ba shanga wung shu hibak ka mali wung la hada chung han lang an taulam thu chang shi sha shi nyu han long i sung nyi gai ba e tiki. Babai haba ya mani ya ba exercise ka medical lam ka mani gong na ko ba e ba nang ka ya ya han thong tiki. Babai NSDMA hada lebu agencies tu ka haba kapchan ya shan shi ok ba dang ai ya ba shingai shi man ngi shu tiki. Na dau i Nagaland State Disaster Management Authority ka bu Joint CEO Johnny Rongmei homai haba kai ba mock drills ya dei ba homai chai lai ya ya ba long i ok ba hada khung lau lau thu hoi cham mong cham ok ba nyi bai shai e tiki. Nagaland Police ami bu hu nanglak thu ka investment khung homai Nagaland ai ba shinyak thu ka nyong hu nung khe ba ka shan shi li han ngau kham shu tiki. Police ami sha yan shu ba ka dan hu balai RGA shai e ba company huk homai state ai ba nanglak thu ka chumi tuk tuk ba lop ma nyei shi phu da nyok ai shu an chai sha sham e shi nyong hu ba nying ok tiki. Police ami e balai haba company homai shinyak thu ka hung lam gan shingai shi cham tau a lop mani hu nyi ke hada chumi nanglak cha yamai tang cha chumphung ai phai han phai e long hu han hada haba ai ma lop nyei nya tang han shai e shi yok lang ba dan hu tiki. Haba sha i dau gam ba ka shan chi State Crime Police Station ho mai Citizen Financial Cyber Fraud Reporting and Management phang ka nyu ba National Helpline Number 190973 ba complaints pai ba nying da haba investment company am ka khu ai case shu tike. DGP Nagaland Rupin Sharma i haba gong shu ka om ba the pa i police am ka sha chang shu an shingai shi tan hu tike. Na do i public the na gai cha haba yo ba ka gu ba shinyak the pa i 1909 CFCFRMS portal lai sha shu phai ka shau eng chu mi shu ba link forms.gle/GJGANRW2KHQAETU nyet haba lai shu ai ma ba de khan chu ba shang nam de ki le gai shu ai du han dan hu tike. Hada haba ka shan ba case cybercrime.gov.in website ho mai yau shu ok khan haba yau dan hu tike. Akashvani Kohima ka bu sha chang the na do i shum ni ba haba sha chang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima kau pang ok khan. Industries hada Commerce ka bu advisor Hekani Jakhalu e blai phai le gong la ba shinyak the hada libu lu ba long ba shinyak the ya hung shang ba ngop gam sing hada kam cha lung ok ba the ni bai shai e tike. Pynyi haba ya mini Kohima lai Uttar Purna Transformative Industrialization Scheme, UNNATI 2024 ka shan chi State Level Awareness Workshop ya ba hibak ka e ai tan hu tike. Advisor ho mai phai le gong la ba shinyak the ka haba scheme ya ba ma chami Nagaland State and North Eastern States khong ka pau ma cha ai mai ba la phanai tu an shingai shi ngangan mong nang thong tike. UNNATI 2024 haba ya North East lai industrial dikhi linggang lam phi ka wong ko huan hada investment cha ga mun shingai shi chong bang ba nike. SCERT hada School Education ka bu Commissioner hada Secretary Kevileno Angami ho mai coffee table lai huk Weaving Dreams, A Tribute to Inspiring Women of Nagaland sha e shi SDG Indicators Reporting Mechanisms ka shan shi mani Kohima lai workshop hada essay nyang a dok tai ba ka ok patang ba the shing man gi shu ba kap chan ya ba hibak ka a bai chong bang tike. Pynyi e blai haba coffee table lai ya Nagaland e nyu ba la ba the lai mong shin pho kan shingai shi ma khong long ba tu da nyang ba ni bai she e tike. Miss Kevileno e blai nyu ha the lai gang pung ni the bai tai lang mo. Chum pung ai tuk pong hang i lo mo a ga mong shang mong le hada muk phi yan ba bu sha the ma cha mo na ma na man dai han hada shung ni gai shi ngoi ka han hu shum phai nang the shingai shi nang lai hada mo hi man long ba gai ka han mang khang long ba ni bai shai e tike. Intellectual Property Facilitation Centre, IDAN, ho mai Nagaland Science and Technology Council hada Edu Centre School of Business ni ma cham ka khai gai da hat cham ni Dimapur lai intellectual property rights ka shan chi ni huk shingai shi awareness kap chan ya tike. Haba kap chan ho mai intellectual property rights hada basic of patents, trademarks, designs hada trade secrets hada kai ba ni wai gan tike. Dimapur lai ba Integrated Business Hub hada Innovation Centre hada Kohima lai ba IDAN office ni lai IPFC offices cha a bai chong bang ba haba sha chang o tan hu tike. Sha chang do do shi ka shum ni sha muk the cham nyok ai tan hu ni ba. Nagaland State Disaster Management Authority ho mai state kam ba lai gang pung e ai ya dai ba kai Nagaland Emergency Preparedness Exercise ya tike. NDMA ka bu lead consultant Major General Retired Sudhir Pal ho mai Nagaland e nying ni ho mai gam ba magai ni ya ba shang a ung shi pai ba hibak ka yang ai nyuan shingai shi nang lak tu ba ga hoi cham mong cham an thung tike. Hada Nagaland Police ami investment kung huk ho mai state ai ba shinyak thu ka nyong hu nung khe ba ka shan shi li han ngau kham shu tike. Akashvani Kohima ka bu shina ba sha chang habai do ba gai ni ba na do i ka shu lok ba tan han.